bucopho emphakathi evikizijula sanele dladla ubongakacethi kuhulumende ngesakhiwo selibhuloho lesesicalile kwakhiwa kuma utani emfuleni dladla uthi bekuba ulusizi nakwewelwa kulo mfula ikakhulukadinganaimvula bekuphazamisa neto emfundo lapho bantwana bethu bangakhoni kuwela la um ngekwati ukuthi umbanamncane vele ngikakhona ukuthi azame kunyathela nalapho ngakhona akuwela khona nakunala mandi ikakhulu nje nakunaneta imvula bothola loukuthi <muchin> vele bantwana afuneke bahlale ngasekhaya kusekuthi bangakhona kubase ngodini noma ke kusekade opepe the ngodini engahlethwa lakale ku lo mvula kodwa titvamile kubathi imoto yiti pass incane vele le mvula kuthi nathi fika la ukhanza sina la manje itifike etihishwe kusho ukuthi ke besibana nalo charge leyo ukuthi imoto yakho sowayi faka lapha seyithinwa kula manje lela ka 5k kula manje ngakuthi eti mododeti phase nalamanu khansi asedulo lesakhiwo sel blohho siyncinyiya letinyeti takiwo te mablohho kule ndzawo emavikini laphelile ba ka micro project bebetfula ikontrakileta wakha li blohho lasemzimnene le blohho le lisebenziswase evese emiphakathi lehlukene lefaka ikhati umphakathi wasevika izijula kanye nemiphakathi wasehluthi umbiko uhlanganiswa ngthembele ihle emagutshwa ngikumautane